A ver si puedo. Hola. Bueno, estamos a 15 kilómetros de Kiev. Han atacado. Estamos sin electricidad prácticamente ahora. Aquí hay una planta, aquí hay electricidad. Han comenzado los ataques nuevamente. Parece que, eh, bueno, no puedo decir. Eh, bueno, eso. Y lo único que puedo decir que en estos momentos estamos bien, estamos tranquilos aquí esperando las instrucciones y nada, están ocurriendo ahora mismo. No puedo darle, no sé cuál es la información en Kiev. Estoy a 15 kilómetros y lo único que puedo decir es que, bueno, eh, todo, todo bien de momento. Gracias, Pedro, por preocuparte y, y todo bien de momento. Cuídense mucho. A ver mañana qué ocurre.